Volar en avión, a pesar de que lo hago, no me gusta. Voy un poco asustado, tengo la sensación de que se va a chocar al despegar, al volar y al aterrizar. Sí me da miedo. Cuando me toca volar, no soy de los que piensa de meterme en una droga o algo, ni tomar alcohol, no hago nada de eso. Lo que hago es que simplemente me mentalizo, intento estar tranquilo, relajado. Tengo estudiado todas las estadísticas de cómo caen los vuelos de todas las aerolíneas que existen, cuáles son los puestos más seguros. Me daría terror, pánico y horrible lanzarme en paracaídas. Si me da miedo volar, imagínate lanzarme en paracaídas. No.